Sithanda ukubingelelana sonke zihlobo ezithandekayo. Sibonga iNkosi elokhu isithungamela kulona leli bhuku labaseEfeso. Silokho sifunda amaqiniso atshiyetshiyeneyo. Sizakuqhubeka kulona leli iviki sikusifundo ngu-11 lapho esiyaqhubeka khona sitatitsha kubhuku labeSefeso. Isihloko sethu sithi sona ukuphila ngokuthembeka okukhulu kuKristu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizakucela engilabo lapha esizakuncedisana ukuphakulula sona lesi sifundo ukubana baziveze. Salibonani balaleli lababukeli, siyabonga njalo ukuhlanganiswa nguThixo esifundweni. Okhulumayo ngumfundisi uMila Dube. Mahlabezulu, ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngisamukela lengilabo ngapha. Okhulumayo ngu-Elder uClinus Mabhosa. Salibonani lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga inkosi esisihlanganisile futhi njalo ukuthi sizwe okunye ngayo. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizaqala ngomthandazo, sizakhothamisa amakhanda sikhuleke. Asikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osiphe lona ukubana sifunde izwi lakho. Sicela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise nxa sifunda lona leli lizwi. Sincedise lalapho kudinga senze izinqumo, usiphathise, silungisiswe ngezifundo ezinjengazona lezi, silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Sikhuleka sithembele egameni likaJesu Kristu ozayo masinyane. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Nozi ngomthandazo osinikeze wona. Zihlobo ezithandekayo, isihloko sethu sengike ngatsho ukuthi sithi sona ukuphila ngokuthembeka okukhulu kuKristu. Isizukulwane sethu isizukulwane sabantu abangathembakalanga. Njalo. Inengi labantu kabathembakalanga, ngabantu abasebenza bekhangelwe, ngabantu abafuna ukwenza ulutho ukuze kubukwe othile, ngabantu abangawuthandiyo, abangaphathani kuhle. Namhlanje sake sikhangele izixwayiso zikaPaul ukuthi uthini, ilizwi lenkosi lithini, kukhangelelweni kithi, kubazali, kubantwana, kuzinceku labaphathi, kubabusi lalabo ababuswayo. IBhayibhili kalithulanga, lilakho elekukutsho ngabantu bonke. Izichaka iBhayibhili liyatsho lokubana bamele babe ngabantu abanjani, lalabo abalabantu ababasebenzelayo ukuthi kumele kube ngabantu abanjani. Okukhulu esikunxuswayo ukuthi sibe yikho khona yikubana sithembakale kwangani sithi sisebenzela uKristu, njengabantu abasebenzela uKristu. Sizakuthola indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda, uEfeso ngu-6 ivesi ngu-9. Sacela udadewethu lapha uNozi asibalele. Kwabase-Efesu 6 ivesi lingelika-9. Lani makhosi, phathani izigqili zenu ngendlela efanayo, lingazisongeli, njengoba likwazi ukuthi lowo oyinkosi yazo leyenu usezulwini, njalo akukho ukukhetha kuye. Hey. Mfundisi Dube, nansi indaba lapha. Siveza lapha kuyini okutholayo, kuxhumanise lesihloko si introduce lapha kuyini okutholayo. Siyabonga babukeli lathi esilapha ukuthiwa isihloko sethu sithe thina sishona lapha ukuphila ngokuthembeka okukhulu kuKristu. uPaul abesebhala ekhangele amakhosi lezigqili. Uletha umfanekiso walokho ayekubona ngesikhathi ebhala uEfesu ukuthi wayekhangele abantu abagqileziweyo, abantu babethathwa bebe yizigqili bengaholiswa besebenzela abanye abantu. Abesekunetha ngumfanekiso wesiKristu ekhuluma lebandla le-Efesu ukuthi hayi, nxa sesikuJesu Kristu silo obusayo onguJesu empilweni zethu, kumele siphile ngayiphi indlela. Kodwa ke lapha usivezela ukuthi phakathi abantwana kubuye abazali, kuzigqili lamakhosi, sonke amaqembu amane la silo inkosi yethu enkulu enguJesu. Ebhala lapho uPauli olobayo uthi nxa usiya emuseum kwakule Bhayibhili eWashington DC elalikhutshe amabala ku-Old Testament laku-New Testament amaningi. Kwasala sokule 232 kuphela ayesesele engane ayalawula ukuthi umuntu kumele aphile njani lalaba abantu abathungamelayo kumbe ababusayo. So uzama ukubuyisela ukuthi iBhayibheli aliguqukanga. Ungase kube lezilobo ezingani ngama-rights akhona emhlabeni akhulula abanye abantu benze ezinye izinto. IBhayibheli limi lisithi lona kumele siphile sikwazi ukuthi nxa ngingumzali lami ngilomzali onguNkulunkulu. Nxa ngiqhatshile lami uJesu ungiqhatshile ukuthi ngibe ngumKristu. Nxa ngisithi mina ebandleni ngingu-elder, kumele kwathi u-elder omkhulu nguJesu. Siphathane ngendlela eyenza ukuthi sisale sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga. Ya, sibekwazi ukuthi ukhona osikhangeleyo. Lapha ngizwisisa ukuthi ubudlelwano bethu komunye bufuqwa luthando esilalo kuJesu. Sinanzelela ukuthi ukuthembeka kwethu kuKristu kuzavela ngendlela esiphathana ngayo. Yes. Engikutholayo lapha kukhulunywa ngokuphila ngokuthembeka okukhulu kuKristu. Ayikhona ukuthembeka okukhulu maybe kumfundisi wami, ku-elder wami, but lapha kuthintwa indaba yokuthembeka okukhulu kubani? KuKristu. Ungafunda laphana futhi ibisisithi kuye kakula kukhetha. Kule ndaba la nxa sikhetha, sengikhuluma practical, nxa sibuya kubo nominating sikhethana kumbe kusemsebenzini, asifuna ukukhetha ubani, siyakhethana thina instead yokuthi sifake uKristu kube nguye osikhethelayo. All right. Siyabonga kakhulu ukuvezelwa isifundo sethu. Yikho ke kulona leli viki sekwathinta umfundisi uDube, sizakhangela ubudlelwano babantwana labazali. Sikhangele izixwayiso ezilethwayo kubazali ukuthi bamele babe ngabantu abanjani. Sikhangele izichaka lezichaka kuKristu, labaphathi lamakhosi ukuthi simele sibe njani. Akula ozakusala, zihlobo ezithandekayo. Siyabe senza kuhle uma singalalela ukuthi ilizwi lenkosi lithini. Ngizacela lapha dade ukusikhangelela Efeso ngo-6 ivesi ngu-1 usiya ku-3. Kwabase-Efesu 6 ivesi lingelika-1. Bantwana, lalelani abazali benu eNkosini, ngoba lokhu kulungile. Hlonipha uyihlo lonyoko, okungumlayo wokuqala olesithembiso, ukuze kukulungele lokuba ube lempilo ende emhlabeni. Hey. Nansi i-advice eqakatheke kakhulu. Siphila esikhathini sama rights, amalungelo. Thola ukuthi abantwana labo balamalungelo. Uyazi yimvenkemvenke isikhathi esiphila kiso khathesi, abantu benza abakufunayo. Kodwa ilizwi lenkosi alithulanga. Nansi isixwayiso esikhulu esithi bantwana hloniphani obani bakithi? Abazali benu. I-advice le kuyini esikutholayo ikakhulu sikhangelele sizukulwane lesi? Kuthiwa endulo kwakusenzakala abantwana babe ngabantwana kubazali babo, bephathwa njengabantwana. Umzali wayengenza yiloba kuyini angakwenza ebantwaneni, kwesinye isikhathi akwenze ngamandla wonke efosa. Kodwa lapha kulokho kumenyezelwa ukuthi abantwana, sike sikhangele indaba yabantwana ikakhulu, kuyini esikutholayo izihlobo zabo? Lapha kulomcijo ophumayo la olethwa nguPaul, indaba yabantwana lapho uzwayithinta ngitsho la kuMateyu, uthinta ukuzehlisa njengabantwana, ukuthi nxa sifisa ukuthi sibe sembusweni kaThixo kumele sizehlise njengabantwana. Then abe sethinta lapho ukuthi nxa abantwana, siphonguletha general, nxa abantwana bekhona ngikhaya baphansi kwabazali, balalela imfundiso zani zabazali, so kabazenzeli okwabo, bangaphansi kwani? Kwabazali. So abantwana kabazehlise, baphansi kwabazali. Angithi phela yikho kuthiwa siyabonga Maphosa. Yes. Ngilemica phose mithathu kumbe ngaba mine ngesifundo esisithola lapho ukuthi abantwana kwakuqala bangamaKristu. UPaul nxa esithi enkosini ukhuluma labo njengabantu abakhonzayo. Lingabantu, lingabantwana, lingamaKristu. So kumele umntwana akwazi ukuthi inkonzo kayisoyo yomzali wakhe, ngeyakhe laye ngoba ungumntwana. So kaziphathe ngendlela ukuthi uNkulunkulu nxa ephambi kwakhe uziphatha njani, eziphatha kumzali, aziphathe kutitshala wakhe esikolo, aziphathe emntwini omdala ahlangana laye. Umntwana wonke ongilaleleyo woba kwazi ukuthi okwenzayo kwenze sengani uJesu phambi kwakho. Ngwakuqala. Okwesibili, ukulalela into enhle. Nxa kukhona into enhle ukulalela, kuthiwa nxa ulalela kungezela insuku zakho zokuphila. Amen. Umntwana wonke ongilaleleyo, ungabona impilo ingakuhambeli kuhle. Nanzelela ukuthi uphila njani emntwini omdala kuwe njengomntwana. Okwesithathu, ukulalela kungumthetho ovela kuJesu. Uthi yena ngoba ngumthetho wakuqala olesithembiso. So kumele ukuthi umntwana nxa elalela akwazi ngikwenza ngoba kungumthetho ovela kuNkulunkulu ongizanika ukuthi ngiphile ngendlela efaneleyo. Engingakucina ngikukhuthaza ukuthi umntwana nxa eselalele kafundeke ukuthi impilo yakhe eyokulalela izamnika impilo lapha emhlabeni lomhlaba olandelayo. Amen. Nxa ngikuzwa kahle mfundisi, uthi okuqume impilo zabantu yikungalaleli. Kunjalo. Ya, ungabhoda emangcwabeni lapha mbona abantu abatsha abaningi asebelele la 80 something, 90 something, ngama-2000. Ungakhangela imithetho yonke ephulwayo ngabantu abatsha, ngabantwana, yikungalaleli. Asobantwana abancane nje abakwi-ECD ababhalelwe livesi. Lawe mntwana osukhulile, lalela umzali. Kuthiwa yiwumthetho lani? Olesithembiso. Nozi? Powerful. Nginanzelela ukuthi indaba le yokulalela kulicebo likaNkulunkulu. Kunjalo. Sinanzelela ukuthi emhlabeni esiphila kiwo khathesi abantwana bamelana labazali, abazali balama BP, balamatshukela ngenxa yokungalalelwa. Kodwa sithola ukuthi kulicebo likaNkulunkulu lanxa abazali bengaba lamaphutha, uNkulunkulu ukhangelele ukuthi thina sibe yizibane. Siyizibane ngitsho lakulabo abasikhangeleyo. Bese ngithathekiswa ngabazali futhi abanye labo sebengabazali. Ilonke apply amaforo la kuyivesi yona le. Ukuthi abazali bakho uyabazi yini? Lanxa usukhetha uJesu, umzali engamkhethanga uJesu, uyamazi yini umzali? Uzoletha ipoint eqakathekileyo ikakhulu kumaKrestu, abantu abakhethe uJesu. Isixwayiso esilethelwa abantu uthi ivesi ayizange ithi kalalelwe umzali ngoba ekhonza. Hayi. Umzali uyalalelwa. Kulabantu asebelahla abazali babo, sithini ngabo? Ikakhulu loba ukunakekela. Uthola ukuthi umuntu uyasebenza eGoli khona ngale, uyasebenza koBulawayo, uyasebenza emazweni eEurope khona ngale. Abazali abathunyelwa. Kunjalo. Abazali bayahawula, sithini ngakho? Ukulalela kanti lalapho sebengasenelisi, siyabananza yini umlando wabantwana? Ya, indaba yokulalela lapha nxa uyithinta, ukwathinta kwelinye ibhuku nguPaul futhi obhalayo ukuthi umuntu onganaki izihlobo zakhe, ufana lomuntu okulahlileyo ukukholwa. So nxa abazali singabanakekeli, kuyafanana lokuthi sesidelile, sesilahlile ukukholwa kwethu. Powerful. Kuyasiqumela impilo. Yebo, mfundisi. Umntwana ngemvelo, nxa sikhangela umntwana esimaziyo ozele ngemvelo, uvelelwe ubumina. Kunjalo. Ungamnika ukuthi umcele uyambonisa lazo. Kodwa uPaul nxa ebhala uthi thina singabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa. UMoya oyiNgcwele uzolungisisa ubuntwana bethu. Kasifundeni ukuba lusizo ebazalini bethu njengabantwana. Kasifundeni ukulalela, simvumele uMoya oyiNgcwele uzosifundisa imvelo kaKristu esingalayo thina. Sikhuphe ubumina, ngoba umntwana ongasizi umzali wakhe, umlimi uzawamazi njani? Nxa usehlulwa umzali okukhangeleyo. Kunje nje abazali sebekhulile, kasibancedisenini ukuthi baphile impilo yabo iziphuphume ifike lapho umlimi afuna khona, ngoba singabantwana ngenxa yabazali laba esabanikwa nguThixo. Thina sizalwa sasingasaba khona, uThixo wabanika, asibahloniphenini sibagcine nathi ngendlela efaneleyo. Powerful. Ngithemba siyakuzwa ababukeli labalaleli, asambeni siyenakekela abazali. Bese kuthiwa lapha Nozi kule confusion ezimuli, i-disorder, khona lokhu ukuthi abantwana abahlonipha abazali kwenza izimuli kungabi lentokozo. Ngananzelele uyathola ukuthi abadala balama BP, balamachukela, okunye kwakhona kubangelwe ngabantwana abangazi. Uyazi kwesinye isikhathi phezu kokuquma yethu impilo, kwesinye isikhathi siquma lempilo zabazali bethu ngendlela esibaphatha ngayo. Ake nisizwe lezi zixwayiso, silalele abazali. Kukhona? Ya, kukhona engifuna ukungezelela lapha. Kuthiwa even abantwana silabo silemingcele. Ayisikho ukuthi nxa abantwana bengaphansi kwethu lathi kumele sibalalele njengabazali. So lapho kuthiwa silemingcwele yokuthi abantwana kasimelanga sibaqile, kodwa nxa sibanika izeluleko kumele sikwazi ukuthi lathi singabantwana. All right. Ake singene lapha kumzali. Angithi vele sike sikhangele okukhangelelwe umzali ukuthi akwenze. Ya, sesinanzelela ukuthi umntwana anti lokhu kuzakwengeza impilo yethu. Le quality yempilo awuphonga ukuphila nje kuphela. Uzaba health. Asikho ukuthi phela uzaba leminyaka eminingi. Hayi, umlimo kuthiwa kulesithembiso kuba lempilakahle. Ake sikhangele isixwayiso lapha ezibuya ebazalini. Ngacabanga ukuthi ukusikhangela uvesi ngu4. Boyise, lingabathukuthelisi abantwana benu, kodwa bondleni ngokufundiisa langokulaya kweNkosi. Kuthiwa singenzi njani bakithi? Singabathukuthelisi. Ungabala uKholose ngo-3 ivesi ngo-21 uletha umcabango ofanayo. Ungasibalela futhi lapha. Verse 21. Yes. Boyise, lingabathukuthelisi abantwana benu, hlezi badumazeke. Hey madoda. Anti liyakubona yini isihlobo esithandekayo? Kuthiwa abantwana sike sikhangele indaba leyo yokuthukuthelisa. Kuyini okungabe kuyenzakala Maphosa Mfundisi Dube esingakutsho nxa kukhulunywa ngokuthukuthelisa abantwana? Kuyini okuya kusenzakala? Ukusebenza labo ngodlame ungafaki uthando ngoba okwenza ukuthi abantwana bathukuthele yindlela mina nxa ngantshela ukuthi hayi esikolo kuthiwa sibuye lalo hayi ukwazi ukuthi kangilamali khonokhuyana umntwana vele kuhle kumthukuthelisa. Okay. Ukungabanakekeli okutshoyo. Okay, sibaphendule kubi yebo. Ngothando. UPauli ukhangele ngelihlo lokuthi singabantwana bakaKristu thina. UJesu lanxa esazi ukuthi ngiwonile kaze akabuye ngikhahlameza. Uyangincenga mntanami. Powerful. So umntwana ngaze awone kumele ukuthi nxa ngisithi sengimncedisa ngimncedise ngothando. Okwakuqala kumelanga ngimhlukumeze. Okwesibili kangimondle ngothando lokuthi lokhu kayisikho impilo yileyi. Uphile ngale indlela angaphambanisa sihlale phansi sixoxe. Kodwa uhlupho ngenxa yemvelo yesono esikuyo siqabuka sesibahlukumezile ngokuthethisa ngokuthatha uswazi singazange siqale saxoxa ukuthi kathi lapha savumelana ukuthini. So indaba ekhuthazwa lapha ukuthi kasibuyeni elizwini lethixo lo mntwana ayetshawa avume ukuthi umbaba uqondile lo mama ngoba lokhu ngakulaywa ngehluleka. Kumele nxa ngisenza ngingamtshiyi ehlukumezele ngaboni ukuthi kathi kwenzelwani akuvume ukuthi kwenzelwa ukuthi yimi emphambanisileyo. Oh yes. Yes. Nozi? Ngicabanga ukuthi kwezinye izikhathi lamagama esiwasebenzisayo njengabazali ayenza ukuthi abantwana becine bethukuthela kumbe kucine sokuvela ukuthi ngathi kabahloniphi kodwa kusukele kithi indlela esikhulume ngayo. Kwezinye izikhathi le favoritism ezimulini ukukhethana lapha ukuthi ngelinye ilanga ubani ngawona nxa kuphathwa ngendlela etshiyeneyo nxa sokufike komunye. So umlimi sengathi engasisiza ukuthi abantwana sibancedise ukuthi bengawoni. Yes. Uthinte indaba yobandlululo yokukhethana futhi. Yes. Yenza abantwana bathukuthele. Kakhulu. Uyazi ezinye izimpi esilazo. Uyazi ukuthi abanye bayakutshela ukuthi ngama 1970 umama ngokuthi wayekhetha ndalwana kuthini. Abantu balokhu bekubambile sebebadala abantu. So bazali kulokho kulethwa kithi singabathukuthelisi abantwana, sibaphatheni kuhle, sibondle kahle. Silomlandu esimele sinjani bakithi? Siwenze umlandu wokungathukuthelisi abantwana. Uthe iqedisa ivesi leyana kulokunye esikukhangelelweyo. Kuthiwa senze njani uvesi ngu-4 nxa icina lapha? Sibakhulise ngani? Sibakhulise, sibafundise ngani? Kodwa bondleni ngokufundisa langokulaya kwenkosi. Right. Umzali kulesixwayiso sakhe siphelele, kukhona kumele enze njani bakithi? Ekwenze. Kuyini okuthintwayo lapha? Kuyini esimele sikwenze? Nansi indaba lapha Elder Maforo verse 4. Bobaba labomama emulini lime endaweni kaNkulunkulu. Lime endaweni kaNkulunkulu. Kunjalo. Indawo esime kiyo ngeyokuthi thina kumele sihlonitshwe. Nxa sihlonitshwa hatshi ukuthi sisebenzise intukuthelo. Kodwa kumele sisebenzise amazani othando lomusa nxa sisebenza labantwana. So lapho esime khona sime endaweni kaThixo njengabazali. Yes. Kuhle kubeka kahle uMaphosa lapha. Ungabala u-child guidance upage ngu-259 uthi bobaba labomama lime endaweni kabantu bakithi kaThixo silomlando. Kulabanye abazali abaphongutshiya abantwana. Siyakhumbula indaba ka-Eli. Yes, ukuthi hayi akula ndaba azazibonela. Licala elikhulu izixwayiso esizilethwayo. Ungelula umfundisi Dube ungakutsho kundaba leyo yokufundisa abantu. Egumeni kumele ube lentokozo. Sure. Umntwana abekwazi ukuthi engikutshayelwe kuyini. Alright. Ngiyakhumbula omunye ubaba wayethi nxa esetshaya umntwana baqale baxoxe. Uswazi anti yakwazi savumelana. Alright. Abuye ehleka ethi ah kodwa thethi anti sokwangixolela phinda futhi athi hayi savumelana athi ah but ungatshayi kakhulu phela. Kukhaso sokukhale ukuthi, "Ah, but uburight laphana baba, ngoba sasivumelene, ngabhala phansi, ngasayina, ngathi lokhu angisakwenzi." So kumele kube lentokozo ukuthi ubaba kwenzayo yinto esayivumelana nayo njengobaba wami, lami ngingumntanakhe. Njengalokhu uKristu nxa esilaya uthi abangabami ngiyachaya, kodwa uchaya ngothando olokuthi singabantu bakhe. Kumele ukuthi ngemva kwalokho ukuthi sichayile, singame kuchayeni kuphela, kasibafundiseni ngendlela uThixo afuna baphile ngayo elizwini likaThixo. Ekucineni bazaphila ngendlela efaneleyo. Yes, hey, kasikwenzeni ngothando njengoKristu. Asimeni endaweni yethu, idiscipline mayingashoti. Siphila khathesi nozi kule mithetho eminingi, abantu abasatshaywa, ha kusakhuzwa. Yazi kulabo abuse abaningi abaqanjwayo, abanye awu-abuse kungasi ukuthi umuntu uya-abuse khona sibili, okuyabe kuyi-abuse yikhona ukuthi awuseyenzi iphathi yakho, ingxenye yakho njengomzali. Ngifuna ukungezelela, Elder Maforo, ngubambe umlomo lo, ukuthi kulamaphutha amanye enziwa ngabantwana singabaqondisi. Kwesinye isikhathi umntwana adlale nxa, for example, nxa kungabuya abantu bemzini, thola umntwana segida nango phezu kwamasofa sesenzani, ubaba ngeke umqondise kulabantu, kodwa abantu sebehambile ukuthi hayi, lokhu akwenziwa. Kuyamncedisa umntwana ukuthi akhule, but ungakuyekela, kwelinye ilanga uzangena kwenye indawo, then akuphazamise. Engikuthola lapha ukuthi njengabazali silomlando wokufundisa abantwana. Umlandu esilawo ukuthi sibafundise indlela eqondileyo. Ngayiphi indlela? Kulo disciple lo discipline, mabala la ayahambelana la. Ukuba lo mlandeli lokuqondisa umuntu, vele umuntu angeke aqondiseke engalandelanga. Alright, siyabonga, Nazi. Okay, mina ngithanda ukuthi lapha nxa njengabantwana singalalela khonokho okutshiwo njengabazali, sidlale indima yethu. Kuba yi-argument enkulu kakhulu engamelana lokuthi umKristu imuli kumele ibe njani. Nxa singakhangela indlela eliphila ngayo, yintshumayelo enkulu edlula ukuma kupulpit. Hey madoda, yes, usuhle wamfikisa lasechurch futhi laphana. Kuthiwa singabazali futhi kulabanye esibathungamelayo. Ama elders, yes. Njengabazali singathukuthelisi amalungu ebandla, kungaba semsebenzini futhi loba lapho okhangele khona. Sizakuvakatshela lokho sisiya phambili, kodwa lapha sisakuthini, nxa ungumzali ule fatherly figure, kuyini okunye singakudobha laphana esimele sikwenze kuphathene abantu? Isifundo esivela khonapho ukuthi nxa umzali ebandleni ephila ngendlela amele aphile ngayo ekaKristu, kutsho ukuthi kuyaveza ukuthi umntwana ngumzali lo mntwana engiyimi ekukholweni lasemulini, ngizaphila ngendlela efaneleyo. Umthandazo esilawo ukuthi kasifundeni ukubana emulini, ngisemsebenzini, ngisemulini yomsebenzi, so mina engithungamelayo ngingumzali khonapha, kangenze abasebenzayo embathungamelayo baphile besathi umzali wethu uyasazi, sihloniphane. Futhi nxa sekuphonyanyiswe, sihlale phansi siqondisane, hayi emsebenzini siyaphangisa, ebandleni senza ngale indlela, ekhansilini yethu ukuze siqondisane ngothando, kuthunganyelwe ngothando, ubuzali bube ngubuzali obuvela kuKristu Jesu. Siyabonga kakhulu. Ake sike singene indaba yomsebenzi leyi, sike sikhangele izinceku, angithi vele le imbona isivuthiwe le yabazali le. Ngizacela lapha ukusikhangelele futhi uvesi 5 sisiya ku-9. Verse 5. Yes. Zigqili, lalelani amakhosi enu asemhlabeni ngenhlonipho langokwesaba, ngobuqotho bezinhliziyo, njengoba lingalalela uKristu. Lingawalaleli ukuba liwathokozise nje kuphela lapho elikhangele, kodwa njengezigqili zikaKristu lisenza intando kaNkulunkulu kuvela ezinhliziyweni zenu. Sebenzani ngenhliziyo zonke kungathi lisebenzela iNkosi, hatshi abantu, ngoba liyakwazi ukuthi iNkosi izakuvuza umuntu wonke ngenxa yokuhle akwenzayo, loba eyisigqili loba ekhululekile. Hey madoda. Gcine ku-9. Yes. Lani makhosi, phathani izigqili zenu ngendlela efanayo. Lingazisongeli, njengoba likwazi ukuthi lowo oyinkosi yazo leyenu usezulwini, njalo akukho ukukhetha kuye. Alright. Sike sikhangele kakhulu lapha ezigqili kumbe izisebenzi, ngulethe ngayo ngolimi lwanamhlanje. Yes, ngoba iningi lethu ku context esisikiyo kuqala endulo ebhala lapha. Izigqili kwakunjengempahla yomnikazi. Yeah, kunjalo. Wawungaphathwa uthengiswe kumbe uhlukunyezwe kumbe uze uchaye kumbe uze ubulawe. Angithi phela kungasinto yalutho. So kwesinye isikhathi kwakubangela ukuthi umuntu loba esebenza wayephonga uphathe engela ndaba. Ubunceku bakhona bungasibokuthembakala. Lingalalela lapha siyakhuzwa lapho ukuthi sibe zinceku ezinjani bakithi, ezithembakeleyo. Izigqili esikhathini sikaPaul yilowo mpikitsha enzama ukuwucomba ukuthi wawunjani. Siza kuchasisa sixoxa lapha. Kuyini esikutholayo lapha mfundisi Dube kumavesi la abaliweyo nxa kukhulunywa ngezigqili, bese sikufaka futhi ngokosuku lwanamhlanje ukuthi thina sifundani, singaba njani? UPaul ulinganisa indlela abantu ababegqilazwe ngayo ngesikhathi seslavery ngesikhiwa, ukuthi wawungala nkulumo ongayitsho kulowo okuthethumbileyo. Wawusenza loba yini, angaze akutshaye kumbe akubulale, kwakungala muntu ombophayo. Ngoba yena uthethe njengesigqili, yena nguye obusayo. Kodwa uPaul esithi phakathi kobugqili lobuyana elibaziyo, ngizolivezela ukuthi sesigqilazwe kuKristu, ubugqili bothando. Okumele ukuthi lalo isigqili wena ombusayo umhloniphe, ngoba laye ngumuntu owafelwa nguJesu. Yikho esiza lapho ukuthi lina zigqili, lapho othi usebenza khona, othi ngisisebenzi, hlonipha umuntu okuthungamelayo omsebenzelayo. Uziphathe sengani uphambi kukaJesu. Ungathi wena ngizasebenza nxa ekhona, lanxa engekho, woba kwazi ukuthi uNkosi ezulwini eyiyo ikukhangele. Ngiyake ngikhangele abantu kulezi bafuna ukuthi kuklokwe emsebenzini, sengani ubuswa yipheni oyibhalileyo ukuthi ngifike lama ngiwaqamba futhi ubhala u7 uphinde uhambe ungaseze ufike ngo7 wakhona. So inkosi ithena umuntu osebenzayo kakwazi ukuthi ugqilazwe nguThixo kuqale ekukholweni, kaziphathe sengani uKristu nguye omqhatshile emsebenzini. Ngitsho lo muntu othi ngiqhatshiwe ngiyelusa inkomo, ziphathe ukwazi ukuthi onguye okukhangele emsebenzini lo nguThixo. So sihloniphe lo omsebenzelayo, uphinde uhloniphe okusebenzelayo, uKristu abe ngowethu sonke, ngoba sigqilazwe nguJesu Kristu. Ukugcizelela ipoint lapho ethathwa ngumfundisi la, ngithola ukuthi izigqili zaleso sikhathi zazifundiswa. Yekela sibuye kithi namhlanje, abasisebenzelayo siyake sibanike ini amathuba okuthi hayi laya isikolo nxa engela 5 O levels kumbe kuyini la, umnike ithuba lokuthi afunde. Siyake sikwenzeni, Mafuru? Alright. Yes. Hayi, kuyezwakala mapho. Kule ngxenye lathi esimele sinjani bakithi? Sidlale. Siyenze. Lapha ngifuna kakhulu ikakhulu lezi zigqili lezi ke sizikhangele kumbe izisebenzi zihlobo ezithandele, kunengi esingakwenziyo kahle nozi. Lapha ngikhuluma lathi especially thina amaKristu. Yabona izixwayiso lezi uEfeso ngo6 lo wabhalelwa amalungu ebandla. Yiwona la engenzi kahle. Na ngizwe even emsebenzini abantu abakhalwa ngawo ngabantu abangamaKristu, yibo abangenzi kuhle. Uthintile baklokha amanga, kabenzi kahle, kabaphathi kahle imfuyo yabantu, abafana benkomo, amankazana abesebenza kwesinye isikhathi bachaphaze maphosa lokudla kumbe lokhu abakunikeziweyo, anti yena isuye okusebenzileyo. Yikho lapha kulokho kuxwayisa ukuthi sikwenza ngani, senzela ini bakithi? Inkosi. Inkosi. Sizabuya lapha sifithizele lalaba abaqhatshi labo ukuthi bamele baphathe njani. Kuyini okunye ukutholayo? Mina nanzelela ukuthi lapha ekusebenzeni, lanxa umuntu wayezwisisa ukuthi ugqilazekile, umsebenzi wakhe bekumele ungasoleki. Nginanzelela ukuthi kwezinye izikhathi nxa sisebenza lawe uyisigqili, kulezinye indawo amabhatshi abe efakiwe laphana umuntu engekho, atshone ehambile. Nginanzelela ukuthi kuyasigqugquzela ukuthi njengabantu lapho esikhona singafuni ukuchayelwa, ngoba ngikwazi ukuthi uNkulunkulu uhleze khona njalo futhi uhleze enjani engikhangele. Lokhu kumele nje kuqalise ngami, kuqalise ngawe mlaleli, ukuthi emhlabeni onzima kangaka abantu bengathembakalanga, thina njengamaKristu, izisebenzi esilazo, abantu babone kithi ukuthi hayi, isisebenzi siphathwa so. Angithi be uyakuzwa maphosa? Lawo omqhatshileyo lobungekho umsebenzi kawuhambi kwangani ukhona, angithi be yinkuthazo ekhona. Okunye okuvamileyo Maforo, abantu thina esiqhatshayo, iyadlula inyanga sengani vele akula nyanga edlulileyo. Ngikhohlwa ukuthi umuntu lwana laye ulelungelo lokuthi athole imfanelo yakhe. Lanxa kukuncane akutholayo kuye kuligugu. UThixo uyakubhala ukuthi umtshontsheli. So kumele ukuthi sikwazi ukuthi nxa mina ngisithi sengingumKristu, ngiyisigqili sikaThixo, ngiyisisebenzi sikaThixo, isisebenzi sami kangisiphathe ngendlela uJesu angaphatha ngayo. Nxa uJesu engavuke engcitsha umoya wokuphefumula, ngizaqhubeka ngiphila. Alright, usulethe idimension yathethwa ukuthi lathi anti esiqhatshileyo uthe sifundise abantu sibafake kuzinga eli umuntu uthi sibhadale. Ngangizwa ilanguage leyi kakhulu kuboma, uzwe kuthiwa ugqoka mina, ugcoba mina, udla mina. Kwesinye isikhathi umuntu usebenzile, amankazana la ezindlini abasincedisayo, ubone seholiswa ngesepa, seholiswa ngempahla, uzagqoka la, ayikho yini elakuvumelanayo? Ayisikho. Indaba elethwayo la kuthiwa sibaphatheni kwangani siphatha anti lathi siripota kuKristu. Ukhona osikhangeleyo. Lakathesi. Ukwathinta lapha ukuthi umoya lo ungavalwa uyaba yini. So asikukhangeleni, izihlobo. Yengeza. Kade zikhona phana uvesi 9 uthi, "Lani makhosi, yenzani ngokunjalo kuzo, liyekele ukusongela phansi." Laphana ibisiletha ukuthi uNkulunkulu kabandlululi umuntu, uyithinta ipoint yona leyo ukuthi nxa kunje nje thina sikhangela abantu, sibakhangelele phansi, sithi, "Hayi, lo wantu uyangisebenzela," so kumele asebenze gadalala, kulokuthi lawe ngikhaya, even ngikhaya, asithi ulesisebenzi, ulomntanakho, uzathola ukuthi isisebenzi esisebenzayo from ekuseni lize liyetshona ilanga, kodwa lo mntana akho phela ukhangele phela lo. So kuqalisa ngikhaya, ungakuyekethisa umntwana ukhangele uyafunda. Sike sathinta indaba yabantwana. Right, sike sakhangela lapha uvesi 5 siya kwi-8, sesike samkhangela. Kukhona okunye esifuna ukuthi sike sikukhangele. Kuthiwa thina sonke sinje siyizigqili. Izigqili zikabani? ZikaKristu. ZikaKristu. Nxa ulabantu obakhangeleyo, yazi ukuthi la ukhangelwe, anti umcabango lethwayo. Right, njengezigqili zikaKristu, uPaul uthini kithi? Uthi senze njani? Uxwayisani labo abakhangele izigqili? Sifithizele yona le indaba. UPaul laphana ku-5 kwethena izigqili kazihloniphe, kazilalele amakhosi abo ngokwenyama, besesaba, bethuthumela ngokwenhliziyo eqotho njengakuKristu. Mlani bathi njengakuKristu. Lapha sibuswa ukuthi sesingamaKristu, bathandekayo. Nxa sesingamaKristu, esengikwenza emhlabeni konke kangikwenza ngani uKristu ngethe ngiyenze engikhangele. Elakhathesi. Ngingathi ngenzela umfundisi, ngenzela ubaba, ngenzela ongiqhatshileyo, kodwa ngikwenza ngoba sengibuswa nguJesu othi kwenza ukulunga nxa usukugqilazwe nguJesu. Uhlupho ke silele ukuthi isikhathi esiningi sithina, "Hayi, okwechurch ngizakubona sengisechurch." Part of ngizaphila enye impilo. UbuKristu bukhona emsebenzini, esikolo, ebandleni, endaweni zonke. Yikho uPaul axwayisa ukuthi kasazi kwazini ukuthi oqhatshileyo kaziphathe ngale indlela loqhatshiweyo, ngoba phambi kwesihlalo sobukhosi sonke siyizigqili. Powerful. Uyazi ungikhumbuza okunye. Kwanda ukuthi kwesinye isikhathi, njengoba uyatsho, kwesinye isikhathi abantu sasithathe futhi enye ingozi ekhona, laba abasiqhatshileyo kwangani sebengunkulunkulu bethu. Kuyakhuzwa futhi khona lokho, uNkulunkulu munye nguyemelakho. Yazi umuntu uthola ukuthi uyaqhuqha, usengumhlanga, esesabani umuntu omqhatshileyo, aze ehluleke lokwesaba ubani? UJehova. UJehova kafakwe endaweni yakhe. Sifithizela le point elethwe ngumnali ukuthi kasazini ukuthi nxa sisenza senzela abani bakithi? UKristu osikhangeleyo. Izanceda even ukuklokha lokhu kade sikutsho, lokuthi yonke into oyenzayo sikwazi ukuthi ngenzela ubani? UNkulunkulu nguyo umqhatshi wami unjani omkhulu. Sikhona lapha. Okwesibili kuyini? Uthi lanxa kunjalo-ke ubugqili, loba kungaphi, kuyini, kutheni, ukugqilaza kuyinto embi kakhulu. Kumbe kutheni kuthiwe wena ubugqili kuyinto embi? Ngisekelana lapha loKholose ngu-3 vesi ngu-22, ibiletha nje ukuthi nxa lobu yisigqili ungayenzi ungathinta umfundisi wami laphana ukuthi thina sijayele ukuthi namhlanje silahla amajogwe, kabakho abathungameli, sitshone sitshakala kuphela, singasebenzi. Thina sizitshela ukuthi senza kahle, kanti thina ngokwethu siyazibonela, ngoba isikhathi esiningi siyenzela ukuthi abantu basibuke. Akuthi, "Namhla uchayile." Then ungachaya uzakuwa, ekugcineni uzalimala. Good, yes. Kunomcabango ngifike lapho ukuthi izisebenzi zikaKristu, izigqili zikaKristu. Nxa siyizisebenzi zikaKristu, bathandekayo, babukela, lalele, ngicela sivumelane la. UKristu. Uthumo lwakhe ngolomsebenzi. Alright. Laye uthi kwelinye ilanga wafundi ku-517 uJohane, ubaba usemsebenzini lami ngisemsebenzini. Ngakho lathi-ke nxa siyisebenzi kaKristu sizathembeka. Wathembeka waze sekufeni uJesu Kristu, kazange akafake phansi amajogu. So lapho oqhatshwe khona, ungutitshala, ungumfundisi, ungudokotela, sebenza njengesigqili sikaKristu ngokuthembeka. Amen. Baze batsho ukuthi khathi ukhonza nga, uthi ngikhonza uKristu, nguye obusa impilo yami, ngoba nguye ongikhangeleyo. Wena lanxa ungekho uhlele ngikhangele. So mina ithikithi lami limakho ezulwini kulo lapha emhlabeni. So ngizasebenza emhlabeni lapha, ngiphile, ngilale, kodwa ngilosabelo engilalo engizahamba lalo ezulwini, yikho ngisebenza ngale ndlela. So umlimi ukhangela ukuthi phakathi kokugqilazwa ngumhlaba singakhohlwa ukulalela, sikhangela uJesu onguyethi siphile ngayiphi indlela. Hey madoda. Yes, kusukele enhliziyweni. Verse ngo-6 lapha. Nozi. Mina- ukutholayo. Nginanzelela ukuthi lathi siyaqiniswa ukuthi kwezinye izikhathi usungabona ngathi ukuthembeka uyabe ungathi usuyisithutha, ngoba uzabona kunguwe wedwa, uzabanye abakho abanye kabayenzi kahle, kodwa sithola ukuthi umvuzo opheleleyo siyawuthola kuKristu ekuzeni kwakhe kwesibili. So hhayi, asimeni isibindi, sithembeke, singakhangeli ukuthi abanye benzani, ngoba khathesi sile ngqondo leyana yokuthi sihamba sibaningi, ukuthi ngasebenza mfundisi, ngithi imali yami siphelela lapha, iyashota, ngiyagcina khonapha. But kukhangelelwe ukuthi sisebenze ngokuthembeka langokuphela, singasoleki. Yes, yingozi esilayo, angithi phela ukuthi uzakhangela ukuthi abanye abantu benza njani, lami soku imali yami iphelela khonapha nje. Sikhonapho. Asenzeni okusuka enhliziyweni, yes. Konke esikwenzayo asikwenzeleni uThixo, atsho abantu. Yabona, ungenzela abantu maforo, abantu baya-expire, kusasa uyavuka efile umuntu. Kunjani? So konke esikwenzayo sikwenzeleni uThixo, ngoba ekupheleni uhle wathinta laphana kulokwahlulela, kulomvuzo omkhulu esizakwamukela. Right, uyaletha lapha uMaphosa indawo yokuthi nxa sisebenza senze ukuthi senzela uKristu, onguye okhangeleyo, obonayo loba singa okhangela lezi zindlu zenhliziyo zethu. Zihlobo ezithandekayo, indaba le esiyilethelwayo yibunceku obupheleleyo. Siyakhala nje ukuthi abantu abasozinceku kusesikhathini nga izikhathi abantu baya-abuse izikhathi, izimali oyinikiweyo. Omnye wakwathi ekhomenta kuthiwa ubusela obuningi benzakala ikakhulu ku-fuel, ikakhulu umuntu iclaim abantu abazenzayo ze-fuel, zezikhathi, abantu bakhohlwe. Zihlobo ezithandekayo, ukuthi konke lokhu senzela ubani? Umlimi nguye okhangeleyo, nguye umnikazi kwakho konke. So inkuthazo esiyitholayo kusukela kuvesi ngo-5 siya ku-7 ngiyokuthi njengezinceko asisizinceko zikabani? ZikaKristu. Ungakhangeli umuntu lowo okuqhatshileyo kuphela. Asikhangeleni sibekwazi ukuthi siyizigqili zikabani bakethe? ZikaKristu. Kanti maforo, ngibuze lathi sonke la, nxa umuntu esiyahole engasebenzanga, uthi uholani yakhona? Ngoba kuthiwa ingoma esiyihlabelayo, umvuzo uphiwa ophumileyo. So silomvuzo wempilo enaphakade esiwulindele njengezinceko. Nxa singasasebenzanga umsebenzi kaThixo ngobuqotho, sizavuzwa njani? So zwanini bathandekayo, sisebenza emhlabeni esikuwo, kasiholeni sisebenzile, yikuthi lo mholo wempilo phakathi siwunikwe, ngoba uThixo sizabe sisebenzile. Yes, nxa ungasebenzanga vele ivila kuthiwa mali inganjani? Mali ingadli. So asikubhalanseni. Ngicine ngalokhu, nxa sikhangele la kule ndaba leyo yobugqili, kwesinye isikhathi abantu bacina beze balahlele ibhayibhili, kwangani kuthiwa ibhayibhili amakhiwa abo eyibambeni ibhayibhili, basithi thina basithathela thina esasilapho, kodwa kuthiwa ngumuntu, yingqondo yomuntu, ayisiyo mfundiso yebhayibhili. Umuntu nguye obuya okwathinta umfundisi ukuthi kwakuqunywa amanye amavesi abantu bafaka abakufunayo, kukhuzwe kuphela ukuthi awubani izinceko ezithembekileyo, engasabali umuntu aqedisise ukuthi yena kukhangelelweni ngempilo yakhe layo. Ake nisikhangele la ikakhulu uvesi ngo-9, umphinde Nozi. KwabaseEfesu 6 verse linge lika-9: Lani makhosi, phathani izigqili zenu ngendlela efanayo, lingazisongeli, njengoba likwazi ukuthi lo oyinkosi yazo leyenu usezulwini, njalo akukho ukukhetha kuye. Kuyabuzwa lapha Dube ukuthi ivesi le ingabalwa phambi kwabaqhatshwa bakho, kumbe kwezinceku zakho, kumbe kwabantu obaphetheyo, ule responsibility, kungaba sebandleni, bakhona lawe abaripota kuwe, kuthiwa ingaba ivesi leyi phambi kwa bekhona, ungezwa njani? Ya, izikhathi eziningi. Iyanika insilela sibili ngoba kasiphathani kuhle. Lokho ngenxa yemvelo yesono kusebandleni. Ngiyaphuma nje sengani yimi engadala abantu laba engibathungamelayo. Ngisemulini yimi ubaba lapha, sengani vele bona sozidalwa izinto nje. Kodwa ivesi nxa ibalwa inginika ukuhlala phansi ngicabanga ukuthi, Nkosi, lapho engikhona ngithungamela, ngiphatha njani abantu? Ngoba iqiniso ithi lazi ukuthi lani liyizigqili zenkosi esezulwini ebusayo. So indaba esithi emqoka lapha ukuthi laba abathi bona bayathungamela, abathi bona bangazinkosi, babekwazi ukuthi ababathungamelayo labababusayo ngabantu njengabo, futhi bonke badalwa nguNkulunkulu, bafelwa nguJesu Kristu. So indaba isekuthini siphathane ngendlela ekwazi ukuthi sonke singabantu, kakula muntu ongasomuntu, engumntwana omncane ngumuntu, eyisisebenzi ngumuntu. Sonke singabantu kuJesu Kristu. Yi madoda, yayizwa leyo, maphosa? Yes. Ake sifundeni sazini okunye futhi. Uvesi ngu-8 uthi sizakwahlulelwa, angithi be kule judgment vele siyalingana, sizakwahlulelwa. Lo othi yena ungumphathi layo ingceko ukhona lapha reporta khona. Lokhu asikuzwisiseni, loba kukuhulumende kumbe kusebandleni, kusemabhizinisi esikiyo, wonke umuntu ulaye umuntu emphetheyo ukhona lapho, ngesikhiwa bathi accountable khona, ngithi ke lapho zaripota khona. So indaba esiyilethulayo kuthiwa lathi singabaphathi abayinino, abayizigqili. Kuyini okunye esikutholayo laphana? Okunye esikuthola lapha ukuthi laloba ngemakhaya ethu, le inguquko futhi kayifike kithi. Sinanzelela ukuthi vele kuqala ngikhaya. Amakhiwa athi charity begins at home. Kungasukela ngikhaya, laloba emphakathini, umntwana uyabe efundisiwe, uyabakwazi indlela yokuziphatha. Lawe njengenceku, njengesigqili, uyakwazi indlela omele uziphathe ngayo njengesigqili. Yes, yazi siphila khathesi esikhathini lapho okulama-abuses amaningi. Kulokuthiwa yi-human trafficking, abantu bayathathwa bathunjwe basiwe even emazweni asempumalanga, besiwa ngabe senziswa imisebenzi eminye emnzima kakhulu. Isifundo sanamhlanje siyakhuza lakho konke khona lokho, ukuthi zingabe zizinceku zakho. Kuthiwa emhlabeni lo vele kulabantu about abangaba yizigidi ezingu-40, 40 million abantu abagqilaziweyo. Gqilaziweyo, yes. Ukugqilazwa lokhu esesikukhuluma, abantu abasebenza bengaholi ya lokudla, bengadli ukudla okunjani bakithi kweneleyo. Okucacileyo. Inkuthazo ekhona, nxa ekhona oyenza njalo, iBhayibhili liyakhuza, khulula umuntu. Namhlanje lusuku lwakho lokwenza njani? Lokukhululwa esonweni sona leso, ukuthi hayi, khulula lo muntu onjalo, ngoba sonke siyizigqili zesono njalo sizinceku zikaJehova. Uyaloyisa ukubana asikhulule. Bese kusiba futhi lama-abuses amaningi athintwayo, kungaba semsebenzini lokhu, knows you are familiar with this, ama-sexual abuses, ku-abuzwa emsebenzini. UNkulunkulu kathokozi ngakho. Singatshoni? Kuyini okunye singakuthola ikakhulu sikhangele ngomcabango wona lo? Kungikhumbuza enye indaba, I think iparable yana ebhalwa nguJesu. Kule nceku leyana yayilecala, ilesikweleti, yasixolelwa. Yona ithe ixolelwe, yathi kwenye inceku futhi yayigqilaza. So khona kuyasifundisa ukuthi thina indlela lathi esiyenza ngakhona, Elder Maforekela, ngizithathe lami ukuthi kwesinye isikhathi ngisithi, "Ah, lami phela nti lababusi bantshela balama-targets abaninike wona." So lami wena lawe ngicela utshaye itarget yami, laloba ngingayitshayanga sokumele ngisebenze nzima. Kwesinye isikhathi ngize ngiphambanise, ukuthembeka kusekho, ngoba ngifuna ukuthi ngigcwalise izifiso zikabani, zikaMafo, kulokuthi ngigcwalise izifiso zikabani, zikaThixo. Okwakuqala, okunye engilakho ukuthi umlobi obhale lapha laye uyasikhumbuza ukuthi thina lalabo engithi ngiyabathungamela, sonke siyizisebenzi zikaThixo. Amen. Indlela esiziphatha ngayo kayilethi udumo enkosini. Kumele isisebenzi sisiyawelisa inkomo sithokoze ngokuthi hayi, ongiqatshileyo sindawonye, singamaKristu sonke. Amen. Angathi ngingambona etshetshe ehlabela kwambana angenza khona ngikhaya, kumele akhulume ngawe kuhle, ngoba impilo eliyiphilayo iveza ukuthi lonke lingabantwana bakaNkulunkulu. Kutshena ngokuthi laye uzokuncedisa lawe uNkulunkulu ekuphile impilo ongazange usuke layo ngemvelo ka-Adamu, kodwa uyinike ngesiphambano. Okwesibili engikuthola lapha umlobo akuqinisayo futhi yikuthi uNkulunkulu osezulwini onguye ongumkhulu wethu. Umbusi wethu Amen. kala nketha bejayo. Ah, sure. Kala bandlululo. Umntwana umthatha njengomuntu, njengobaba, bonke ngabantu. Nxa besisihlanganiso sobukhosi, uthonisisa umuntu ngokuziphatha kwakhe, ngokwenza kwakhe. So singakwazi ukuthi uNkulunkulu usikhangele ngelihlo linye, sonke sizahloniphana ngoba sonke singabantwana benkosi. Ah, sure. Yebo, Nasi. Siyabonga, nginanzelela ukuthi i-challenge enkulu ukuthi njengabantu kumele nje inguquko iqale kimi ukuze siphile kahle. Sinanzelela ukuthi sonke singamalunga emuli kaKristu. Khethekile ukuthi ngumntwana wafelwa nguJesu eCalvary, umzali laye wafelwa, ngokunjalo asiphathaneni kahle. Nginanzelela ukuthi isifundo lesi silungisisa kakhulu i-unity, kuba lokubambana nxa singasebenza ngendlela kaKristu. Angithi be, yes. So nxa sigoqa lapha, zihlobo zami, sizihlanganisa imicabango yo, sihlanganisa imicabango yonke elethiweyo lapha, uNkulunkulu munye ongubaba wethu sonke. Angithi be, bese kusiba labazali. Kulethiwe lapha ukuthi abazali yibo abakhangela abantwana. Kulendlela okukhangelwe ukuthi abazali babe yiyo yona, sesifithizele laphana labantwana ukuthi bona bamele babe njani, baziphathe ngayiphi indlela. Bese kusiba lasemsebenzini. Uyazi umhlaba esiphila kiwo ngumhlaba okuthiwa kule social injustice. I-system yakhona, indlela abantu abaphila ngayo, abalolutho kumbe abalemali balemali kakhulu, abangelayo Abalayo. Abalayo kakhulu, abalamandla balamandla amaningi kakhulu, abangelawo futhi banjani. Kuthiwa emhlabeni onjalo uNkulunkulu ukhangelele ukubana thina sonke sinjani, siphathe, sizame ngamandla wonke njengebandla. Usethintile udadewethu la ukuthi kuqalisa ngami. Angithi vele uthi njengebandla sizame ukuthi sikulungisise. Sisiya ekuphetheni lapha, kuyini okunye esikutholayo kumbe esingafuna ukukhuthaza abalaleli lababukeli, ikakhulu ekuziphatheni, kungaba kubazalini, okunye sesikuthintile, kumbe ebantwaneni, kumbe ekuziphatheni emsebenzini? Kuyini esingafuna ukukufithizela lapha? Kule ndaba lapho engiyitholayo, kuthiwa uPaul unxusa ukuthi sisebenze ngokufuqwa yikuzwisisa ukuthi kasisebenzeli muntu. Kunjani? Uyakhethwa emsebenzini kababa ebandleni, usucabanga ukuthi usebenzela labo obathungamelayo kulokuthi uzwisise ukuthi la uyini, uyinceku. So nxa uyinceku, kawenzeli imbonani ukuthi abantu bakuchayele izandla, wenzela ukuthi udumo lubuyele kubani? KuNkulunkulu. Ngoba ekugcineni lapha nxa ungasebenza, uthintile ukuthi ivila malingadli. Abantu abaningi bakhangelele ukusebenza kuphela, ukuhola bengasebenzanga. 30 days kade ziyabuya, kuke kwathinta udadewethu lapho ukuthi umuntu uyatshone waya uyathola ekhawuntini yakhe kule bhatshi kuphela esitulweni, yena kakho, kodwa inyanga iphela ufuna ukuthi ahole. Hole, hey madoda, ayisibo bunceku obuthembekileyo lezo. Ngiyazi leyo umfundisi uDube uyayithanda le ndaba. Kakhulukazi. Uyakuza, uyabe ungenzanga kuhle. Singasikho emalini kuphela, asiziphatheni kanjalo. Olobayo phansi laphana uthi ulimi olusetshenziswa nguPaul lapha nje kumaKrestu, uthi njengobana siyizinceku sonke, sonke oqhatshileyo loqhatshiweyo bangabantwana ngokuhlengwa nguJesu. Kunjalo. Sonke othi yena uyathungamela lothunganyelwayo sizindlalifa zombuso wezulu. So lanxa umthume enkomeni, uyindlalifa njengawe. Uzakwazi umuntwana kayisomuntu nje okuyisichanga okungisebenzelayo, ngumuntu olomfaniso kaNkulunkulu, sizindlalifa, ngizaba lokumhlonipha lanxa ngimthuma. Kasoze ngenza into yokumkhahlameza. Futhi kumele ngikhumbule ukuthi embathungamelayo amalungu ebandla la, singabadli bombuso wezulu, welifa lombuso wezulu kwenye ilanga. Ukuze siye kudla umbuso wezulu, sizaphila impilo yokuhloniphana, yokwazana. Nxa sizakhahlamezana khona, siyangena kuliphi igedi lapho siyafika sihlale etafuleni? Thina phela sihle ukuhlala sisela. Hey, man. Kumele isisebenzi lami sike sihlale phansi, sidle, sixoxa, basefica ukuthi hawu, lona ngoyelusayo, lona nguyo omqatshile, kodwa bayazihlekela. Kutshengisa uthando lukaKristu olusibusayo. Bese sicina ngokwazi ukuthi uJesu nguye ozasibusa, nguye osibusayo, ozasibusa lezwini, sihamba ngaye. Kungabi lobandlulo. Hayi. Yabona vele usubona ukuthi lwana nguyibhosi, lwana yisisici, sokulohlupho khonaphana. Yebo da. Mina nginanzelela ukuthi ngendlela esiphila ngayo siyabe siveza uKristu. Ungananzelela lapho uPaul nxa ebhala kwabase-Efesu, kwakuyizinto ezazikhanya zamukelekile ukuthi hayi, isigqili uyasiphatha ngendlela ofuna ngayo. Sinanzelela ukuthi thina njengamaKristu silomlandu kakhulu okuthi siveze ukuthi uKristu ufuna ukuthi abantu baphile njani. Abantwana abanye bengalaleli abazali, uNkulunkulu is counting kumbe ubala wena ukuthi kumele ulalele. Izigqili ziphathwa njenge-property. UNkulunkulu ukhangelele ukuthi thina esimaziyo siveze ukuthi hayi, yebo, lingabe likwamukele ukuthi kuyamukelekile ukuthi yi-property yakho wamthenga, kodwa uNkulunkulu ukhangelele ukuthi siphile njani. Ah, Elder Maforo. Yes. Sizathokoza njani sithi siyathwala izinyanda thina singasebenzanga? Ngilo verse 8 lapho oka Efeso 6 uthi yena lazi ukuthi konke okuhle umuntu akwenzayo uzakwamukelisa okunjalo yinkosi, loba eyisigqili loba ekhululekile. Ekugcineni kumele sithole umvuzo. So sonke siyizigqili. Right, yes, ngibona leyi isivuthiwe le. Zihlobo zami, zihlobo ezithandekayo, kukhangelelwe ukubana njengabantu asebephendukile abamaziyo uKristu siphathane kuhle, abantu babone uKristu ngendlela esiphathana ngayo. Lezinceku zethu zisebenze lathi esizinceku sisebenze kahle. Sigoqa lapha kule ndaba yabantwana, kuthiwa abantwana labo ngamakholo. Ngithi phela yikho indaba leyo kungathi yazi eminye imithandazo yethu bazali ayiphendulwa ngenxa yokuthi abantwana bathukuthele. Yes, asikulungisiseni konke khona lokho, asithandeni abantwana, sibanakekele. Kuthiwa lokhu kuveza ukuthi abantu laba balindele uJesu onjani bakithi, ozayo masinyane. Sigqiba lapha, Maphosa, uza kuqala lapha utsho lawe amazwi akho okucina, siye kunozi. Ngizanikeza umfundisi, uzasiphethela laphana abe sesikhulekela la. Babukeli labalaleli, isifundo lesi sivezela khona ukuthi kumele sigcinane, sondlane njengamalunga ebandla, njengabazalwane, njengabobhuti labosisi ngemakhaya. Kasondlaneni sazi ukuthi uThixo sonke singabantwana bakhe. Singabantwana, sikhona lapha, Elder Maforo. Undisi wami Dube, singabantwana kuKristu. So kumele siphathane kuhle. Yes, Mazi. Mina nginanzelela ukuthi ukuphila ngokuthembeka okukhulu kuKristu singakwenza ngaye uKristu osinika amandla. Powerful. UKristu kuphela nguye ozasisiza ukuthi sifunde siphinde kuthiwa yiku-unlearn, learn and unlearn osesikufundile, uzasincedisa uKristu kuphela. Yes, zihlobo zami ezithandekayo, sesifika emaphethelweni. Esifuna ukukutsho yikubana akeni sifunde, sikhitshwe lokho besilakho kufithizelwa ngunozi lapha, siqalise kutsha. Ngiyazi abanye bethu sikhuliswe sihlukunyezwa, esingayithi abuse, ukuthi awu, baba waye-right, wayemvusa engigijimisa. Uyazi, kwesinye isikhathi ubona ukuthi lokhu kwakuyikukhahlameza, okunye ku-right. Isizukulwane sakhathesi futhi siyekethisa abantwana, bayatotozwa, abayenzi imisebenzi, abababi ngama-responsible citizens. Isifundo sanamhlanje siyakhuza bakithi ukuthi kasikubhalanseni, sikwenze ngokwendlela kaNkulunkulu. Lasemsebenzini asifundeni ukuphathana, singenza njalo lasebandleni kube lenhlonipho, kungabi loyedwa ongumaqhuzu oyenza intando yakhe, ngakuphakanyiswe uJesu. Sizaqhubeka silokho sifunda, silokho silinxusa. Zihlobo zami, asizeni futhi sithathe izipele zethu lamabhayibhili ethu, sitatitshe, sizwe okunye. Saqhubeka silokho sifunda, sihlangane futhi kuviki ezayo sifunda, siqhubeka kuleseni ngu-12. Sizanikeza kumfundisi uDube, uza kusinikeza amazwi akhe okucina, asigoqele, atsho alakho isifundo sona lesi, abe sesikhulekela. Siyabonga babukele, balaleli, ukubana sibe lesikhathi sokukhunjuzwa lizulu ukuthi singabantu abakhe njengezinceku zombuso wezulu. Sifundile okumele kwenziwe ngumntwana, ngumzali, omele kwenziwe ngoqhatshiweyo loqhatshileyo. Amen. Ekucineni engikukhuthazayo ukuthi njengebandla lase-Efeso lathi silomlandu wokugcina lezi zixwayiso, le imfundiso yenje, ukuthi njengomzali ngiphile ngalindlela, lo mntwana, lo mqhatshi, singancintisana ukwenza ukulunga, ekugcineni sonke siyabingelelana ekhaya ezulwini. Kodwa singehluleka ukuncintisana ekulungeni, uSathane uzaqila abanye, sehluleke. Kodwa umlimi ukhuthazile ukuthi safelwa nguKristu, sonke sizinceku, kasiphileni impilo ezaveza ukuthi ekuhlaleni sobukhosi kuyalingana wonke umuntu. Okudingakala ukuthi kade siphathane kuhle ngendlela uThixo akhulume ngayo. Inkosi isiphathise nxa singena emthandazweni. Sicimezane, sikhuleke. Baba wethu osezulwini, siyabonga Jesu ukuthi sisaphila emhlabeni wonalo uyathumela izifundo ezisixwayisayo, ezesenza sivuke, sisuke phakathi komhlaba ongayisiwo, siphile ngoJesu emhlabeni owonakeleyo, kodwa sikhangela izwi elilandelayo. Suxwayisile abantwana kumele baphile indlela abaphila ngayo, wasixwayisa njengabazali, wasixwayisa njalo njengezigqili indlela kumele siphile ngayo siqhatshiwe. Waphinde waxwayisa lalabo abasiqhatshileyo njengabathungameli bebandla labafundisi njengamalungu ebandla, siphile njani labantu abasemhlabeni nxa sibatshumayeza ngoJesu. Siyabonga Baba ukuthi konke lokhu sokwenziwe esikukhulekela ukuthi lesi sifundo nxa siyafinyelela umuntu munye ngamunye sitolike ngendlela yezulu. Bese kusithi nxa usugoqa umhlaba Nkosi, wonke umuntu ozwile lesi sifundo athabathe ukulunga kwaKristu bese sibuthela sonke ekusindisweni ngoJesu. Siyabonga, siyakhuleka. Amen. Amen.